chaibh, is me Saidhbh. Inne Thomas chun breathnú a litir seo, an litir D. Well is a géan duine, cén fum a dhearns an litir seo? Well éon duine sa mála a bhfuil a litir seo ina anam nó ina hanam? Ní mar ró chénta ach tá mis sé ceapa go ndearann an litir seo níos smú ná fum a bháin agus inseo mar chuoibh cén fá. Tá cúpla focail crochta aman seo agus mar eiceanshib tosnaíonn siad ar fad leis an litir céanna len ar litir D. Ach tá beag nach cinnte go gluisim chá uam éagsúla. An dúirsib cúnacham iad a scara I Aoisghrúpa go bhfeicimid. Tosna muid leis an focail seo. Doras. Doras. Cuireann muid an d ar a taobh seo. Cuireann faoin focail beag seo, which banana a léamh. D. Cuireann muid an d ar a taobh seo. Which banana an focail seo a léamh. Dún. Good faoin lad seo. Dinosaur. Dinosaur. Tá an cailín seo ag dása ar a taobh seo. Nis, measú cén fá go bhfuil litir a bháin in an chá éagsúla a dhéanamh. Tá cinnte go bhfuil baint ag na gotaí leis seo, fan go bhfeicimid. Doras. An seo tá an D in aice leis an ngota ó. Dása. An seo tá an D in aice leis an ngota a. Dún. An seo tá an D in aice leis an ngota U fada. D ar an taobh seo agus ar an taobh seo D. An seo tá an D in aice leis an ngota I. Dinosaur. An seo tá an D in aice leis an ngota I. Mar sin is siad na gotaí atá ag athrú an atá a dhéanamh ag an litir D. Feicimid inis go an litir D in an chá éagsúla a dhéanamh ag bra ar na gotaí atá taobh leis. Slán go fólaí!